Stephen Pangcho Penja Ponsi Bang Paru Sosi EPHLC ke Kroy Aratatuk BGP a song along puthot chepa okdo. EPHLC James Hanse atuk nilip along formations mate constituency ke seng amai ke pamanpon. Karbi like Abirta ki langwer arat do anaphan sitami nilihin pen kardom nang pajur ikla kardom pini Arnikangsam Abirta along pen nili samireng mirti mungpi totang te pini Arnikangsam Abirta angton pen arjuponitha Thang nipai grip ho arni dipu manja kacheleng atowar 5 mile BGP asai hem mate watch mile bhavan along EPHLC pen OC Stephen Pangcho pen Japonsi Lumbazong constituency arluk bang pharoke thom amethang asong OC BGP amir alek edun tangus bangso mailong Stephen Pangcho kaning Japon ke EPHLC along non ke do bom inut banghin ke chok pen ajoksi Lumbazong constituency EPHLC sokbui ingrai pundo lapen EPHLC asong ke election kachepa haiji aphan kali kachepa remji aphan si kithorun chot athi Election Commissions of India registration upon Suri Kep Atangka Anta Dortang de Kopia Potsi EPHLC asong political party atom Kopia Potsi registration Puri Redelo Lasi EPHLC ke Kachepa Haiji upon le Hitordun Kali Kachepa Remji upon si claim wrong Lapen EPHLC asong atom ke Hidoka party Kali Keplanga party Adhi Latumalong Kirong Direk Atangka Topi Laso Ajoksi Pini Bang Pharoke Thomso si agaratum chepa okdun nang pokluputa ning Japon Lason si bangso mass joining program along aluhi man pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EMMAC atum chetongdun Dipuben Bimal Singh Teron report Karbi Live Rara phana batai yong si cobai lo pulong te jara tumta la bangke kroi kre babenke alang tuman iri aji la song theke na tuma chini lo batai ka cobai enan exam portal original political party tum la ke non la EPHLC pu che krong ami thang se ke theknai ke re nai jai ka thar nang tumna chini lo je election date MP election date pe na phi alang tum social media long hai penan mispropaganda do lapen social media team pen alang tum penan tarpan pachathang tap do palai pachathang tap ajoini pen munitum matha kirla pen munitum matha parsik pen ako munitum la ko chaplong sirlo la so buji pen si kecheng si dak so cheng consensi long bang surihini ra bang pharuisi EPHLC tum nang join dulona tum na theklong lapen amre consensi lo 24 arni 25 ke Christmas lo 24 arni si Christian dum sike ong aphai ke bang suripli so se armu nili aphai chitene datlo hola daktame tuma theklong lo social media hoi pen daktame EPHLC che open alang tum BGP long na chapap dum thik la son dak si dhonsuri long tame tang theklong lo dak dipu adung het lo bang suri ke thom so se EPHLC tum che open si ada konsensi komite general secretary pen chenglok ala tum kesenga branch do ana tum bang chi usi dak BGP long nang chepe ok dun lo lapen ke dak lumba jolong ta ju bang suri si su se phae bang na tum theklong lo rengbong hom lo odak ta EPHLC pen chi open BGP long dun pinie bang ke aphai ke bang suri si dui plus sita pini ki juma bang ke non ke nong krenga por rong ke rong ok lapen chujun pini do ko ga joine bang si lapen pangri pang dom adam sara do o joine sinang dunun ne darlo pini bangke bang haro pli pho bak dolo ang tuma theklong lo pini bang EPHLC ben chi osi pan phang chu alangli aprang ke dak lumba jongolong IT cell na conveyor lo pu EPHLC alangli tirpi ponsi alang dum chi osi pini BGP long na chi peok dolo lapen ke along apreka konsensi da do piglang sita nilitum kedeng ponji ader bang ke hok pon pe athema MP ke hai ta parliament along alang lita parliament attend nang kok la pen ang parta interaction program public pen ka chingki ke chathan la so saing ding da do kok la pen ang parta me da Karbi isunim sorong aje nikan sika talon la so saing ding da do
ang tum mathano je tharbi ke thor ke batai jok lo pulong de muni tum ke kroi kre ke cheng si re-election po hoda mai ot ke nang tum theklong lo pala sot ke bang foreigner capture ke bag do non ke nang tum ani si bang ko pini ronjit kam sa pen ke chobong alang tum preng alam kape koi ke ang to na BJP gunda la pen ke CM ta gunda la sio la so a protest long ke on lo ke do a phai nang tum theklong lo bang thong kep abi bu dui ma ko dui bu de lai na ki jumi nang jum bom lo bon oi tum kroi kre bom lo gente chopo bu Sir, swateng pulote la PHLC tumke non-man inyeson tak nache paokdun pulote do piklang long tin konsen sida no penenga festival ke lang dun kila tumke langon tek luksa ninke oipen chini ne dalo la phale amsi tan oni re thanta pong te di man tun ke re-election do po man tun ke paragraph 2 ben sa paragraph 7 da ke che ke bi tumalong le ta amen dang thane ji pu nas ki tok do da paragraph 2 ben sa paragraph 7 nang junta loge char lige adak lang no constitution ng do ko dak ki tok manang than da po thanta baran do apen bang khai tum biha be par claim long ne pu hala ke article 19 1 g long lang no India solo plong te Bharat a solo plong te nohok ta claim long lo nang le tum da hu Bihar da claim dam long lo hu Delhi da claim long lo angka poisa do plong te hu Chennai da claim dam long lo Bombay da claim dam long lo la se lai bang ke pa chupa yang si mat la se muni tum non ke matha Lakaing korapho MAC Nilip constituency ke parlo patumi ni phai korepho thang cheklo surihini ra ing korapho arni bura phangcho arong along all party hills leader conference pethi hekpen APHLC James Hanse abitunga to mate central committee hoi pen Nilip along nanghumri si APHLC formation mate Nilip APHLC keseng amai pidupot Gideon Terang, APHLC President, Jiren Inti, Nilip APHLC Secretary, Rohan Lekte, VP, Dorsing Rongkar, AGS, Alvin Hanse, Organizing Secretary, Prodip Phangcho, Advisor, Riegon Phangcho, Convener, Noadip Inti, Organizing Secretary, Sankar Gwala, Organizing Secretary, Atoma Phansi, Nilip along APHLC NGO, Pangtang Pono. Bangso Mayalong Aluhi Sarpo Manpeng Pen James Hanse APHLC Central Committee President Rita Kramsapi Women President Lapen Ke Ondong Ke Thikiding Atum Rongarat Sarlar Maker Do Anchitongsi Mesen Pen Mai Pachunfon Nilipen Procasteron Report Karbi Live Apramsi Nilip Arat Atum Panchopar Peklo Ladak pini niltum jasmet tangka humri mata kewang alam thekela poilo niltum all party hills leaders conference atuma ke mang alam the netum dak alang tum chini lo je Karbi anglong lapen ensils arada tum autonomous state hangbom lapen autonomous state nangji po lampen niltum hangpon bom lo lapen Labangso Article 244A Jongsi long le lote Karbi Karbak itu malong ri itu malong pat itu makhe same itu majutang jubat same itu kiwi rang asong sido ate Labangso autonomous set ke long le pena jok nil tu marara tum kiduk kelak arar tum 500 cc duk thulo 500 cc ave thulo ate tum dak mesena tor ave mesen ke junalang nitum dak long le kasong naksi mesen government atumen ke long nangji our side itum long le atheman itum autonomous state avade report state avade report pangbardam lonang Nagaland atum Meghalaya atum Mizoram atum lapen Tripura atum lapen kapre ke state atum amethang state ke dokok pen jok alang tum alam amethang alam pen chenglok lapen infrastructure pen chenglok development pen chenglok progress ban jenglok gutte khini ta lang tum dopet lo lang tum choklim lo alang tum methang phanke bon same netum Karbi anglong Karbi atum labangso a state kelong lepena jok nil tum aphan Indian government atum isia provision of pite kanglo lake article 244A setame labangso provision non same tum phanang implement medet central government atum lasi netum labangso song ke sengke labangso
Article 244A of the Indian Constitution implement vek nang ji lapin tum long vek nang ji pusi labang so ka che song nitum pothot nitum parja pontholo kopia thesi lab so song parja ponthonang kok ma pulote nitum karbi anglong aradatum ke hang jam pena jok a group a song a kem ke do pena jok nil tum non SSC punon CPML punon kanjase kom kaskom punon KSA punon KNC punon lapen political party tum same Congress punon BJP punon kapre ka tum labangso autonomous state ke hang jam pena jok ning siwet kabinet pena jok nil tum a pillar ke ong o pena jok nitum isiwet a pillar isiwet a platform kapar japon den ke pose hemprek nitum long le det pusen tum chemat hadam lo chela khadam lo lasin nona bangke nilatum ake mang por bangke doan political party punon doan hemprek ke hang song punon doan social organization punon doan NGOs punon lapen ke the kere intellectual tum same businessmen atum se tame labang so a hemprek ke hang puthot hang thura pet nang po ekle vet pen ning si vet pen jong si hang dam pulote nitumat horom jipu pe pin pen ladak Christian ladak Honghari ladak Hindu lapen kapre ka horom nitu jipu pon pe pin pen jong si hang dam lo pote ba hang lo pulote labangso autonomous state article 244A kapan long ya bangke nitu matengke joy ke puse mathasi nitum non dode sang sepen ajo pope pirlo pope ada pope anerlo pope nitum dode sang sepen labang so song apang tang pontiapan lapen karbi akhe isiwat kido pontiapan niltum adim pada dim along pada long lapen ala song thasi munel tumpan a group KSA tumpen kaprek society tumpen nitum non political party tumpen nitum dode sang si alang tumpen chet kibom chet han bom ning siwet pen kido pontiapan mat niltum kedam tang tarik krener ke Januari ciklo niltum adak kacingrum pora bangke niltum long dak ASCC dolo KNC dolo lapen ASCC Youth Front dolo KSA dolo lasong nasi WKSA dolo lapen niltum ladak APSLC Women Committee dak dolo lapen non mat nitum cingkibom lake non song kosong trobang do alang tum bena bangke tum agreement cetok telang nitum lo cetok telang samelang tum same lo nang cetok don po nitum long nang chirap don po bangke nitum cingkib incorrect roxy labang so relia bangke nitum Karbi Anglong rat mane East Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di mahasa ara tum labang so hemprek long vek nang je lapen labang so hemprek nitum apanang pivek nang je posi tarik inquiry da troxiania bangke nitum labang soisi rally pedobon po chorolo media reporters atung mangitum paan kacipaduk kay ajoyni pot dak pini kaching room nili bahawar long kaching room athike ilitum non apor ke kadu kaweta ning isipek pen kidu nang ji apordo pusi piniladak kopinti sopinso atung committee ladak senpon iglo lason dak taksi non kiwang jilang arni ke so arlo atum a committee setami central level LA level CC level PS level pen anstami ke senpon jiapan prabjin pen kengkam che jorpon lo lasi so arlo atum setami pinso kija along a hokpet kija along lapen kadu kawe isi a platform along kido rapet jia phansi Asian countries president Professor Jian Honglu sitami alangli nangithan pondo nangitum rad det pangrum not lasi nangitum implementing bodies atuma fund Article 244A autonomous state lapen Article 3 like separation of state kehang ji pulate nalitum isivet asong kehang pete like un chokche lapen long un lasi all party hills leaders conference pulotang te ladak party doan sitami ladak chisong pon rapen nang ji lapen an par sitami ladak kemang abangke mangvet nang ji lapen isipet a platform along kiwang edjia pansi Asian countries president Professor Jian Honglu president of Asian countries pensitami kapang dak pondo senlo labang so question ng karjuke athema ha kiching ilitum
APHLC original labang ke raidang inti kathar atum ke Japon bapuram sengnar atum ke Japon raidang inti kathar sar alangli chevoyat lo sitabe alangli sopo Howard inti kathar sar alangli khurkimo history ha 1951-52 pen kachisong labang so aphurkimo ke original APHLC ke la Rose Arjan henlopu alangli Howard inti kathar pen kapachini pon aphurkimo a photo lakado kawe peklang si chini dun si a hok along pulotang te lakado kawe all party hills leaders conference pulotang te kado kawe a song political upon ansitame social organization upon ansitame pangrum rapet nangji pu nili kamatha do posi lakado kawe kachisong rapet si kenangji pusi Asian countries a president nangki pudun alam ateng si kado kawe bhanstami unite damnon ning isipen donot puson si nangki pudun alam lasi nili ladak non kachi theklong abang ke non hetlang nilitum labang so APSLC long nilitum ke mars dun lasi kopia posi piniarni lapuan monit nanga chirap nanga chitodun ongwanet ma ASDC tumdolo ASDC pena KSA tumta dolo lapen ASDC central pen dolo lapen ASDC pen KNCA tumta dolo women KSA tumta dolo APSLC general atumta dolo central APSLC women committee tumta dolo sondak thaksi non kiwang jila KSA homson ropiaro KSA mirjeng pro aro ASDC KSA atum ansitami non unification sinon kedo ang thek ka thek long lo lasi lapuson thak si pangrum pet pensi hemprek ki hangnang ji pu lasi hangwi hangwong chokche pu laso akamatha si kadok kawe phan pangrum thek nang ji thai thorom lapen ke ilitum chiplak lepin pen ilitum kadok kawe tame itum akar I ke la isipet al hong klam isipet along klam long ki wang isipet a platform long ki wang si kinang ji pusi labang so alam nili president of Asian countries aki high professor Jian Hong Liu ha Japan pen nangki pudun 2013-14 aningkan human rights seminar along nangki pudun alama bangsi nilining chamatha pen lapen ahok pet ke kaddo kawe chisong rapet ansi hemprek longji pusi Jian Hong Liu professor Asian countries pen nangki pudun alam ning chibisi ahok lo tema kachisong ki laki APSLC along ke non congress tumta labang ke donanji BJP ke ka chari pona tum stame donanji ASDC tum stame don wang etlo lapen non ki wangji atum doula non Karbi anglong rong asar amai atum anstame rong asar basapi amai tuman stame ladak si non wang etlo ardama hirjume pensi arni nange chapa og dun labang so chithek long si nilining kangsam dolo Pini Arnikangsam Abirta ke lapuan si kang tonpon iklo do methak mi kurwang thu